Polísia Nasionál Timor-Leste realiza jogu futsal feminina ba estudante feto husi eskola sekundáriu sira iha Dili laran, ho objetivu atu fó valór ba igualdade jéneru, dezenvolve amizade entre juventude no estimula talentu ba desportu nian. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Polísia Henrique da Costa, ba jornalista Timor Post iha salaun futsal Caicoli Dili, tersa-feira, iha loron 19 fulan Agostu, tinan 2025. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa hateten, jogu futsal feminina ho lema Kria Pás no Estabilidade Nasionál ne'e rekomenda husi Primeiru-Ministru la'ós de'it fó espasu ba mane sira, maibé tenke fó mós oportunidade hanesan ba feto sira. Jogu ida-ne'e ka lae? Oke. Mas ha'u hanesan komandante jerál, ho estrutura tomak PNTL nian, ami mak sente kontente liu, tanba alin sira bele partisipa iha jogu futsal ne'ebé maka PNTL organiza. Ita mak basa liman fila fali ba sira. Ha'u konta istória uitoan kona-ba tanba saida mak ita realiza jogu ida-ne'e ba juventude sira. Tanba iha aniversáriu Polísia Nasionál Timor-Leste, dia 27 de março, ita realiza jogu hodi komemora aniversáriu polísia nian, maibé ita envolve de'it alin estudante sekundáriu sira ba mane ninian iha munisípiu Dili. I iha tempu ne'ebá, jogu realiza iha kampu futsal Aitarak laran, i ita hetan partisipasaun másimu husi eskola sira. I mensajen ne'ebé maka ha'u hetan, orientasaun ne'ebé hetan husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, tanba iha enserramentu Sua Exelénsia Primeiru-Ministru ba Naka. I buat ne'ebé mak Sua Exelénsia Primeiru-Ministru husu maka ne'e: tanba saida PNTL organiza de'it ba iha sira mane, i nusá la envolve feto sira. Entaun, husi mensajen Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nian ne'e, sai hanesan mós orientasaun ida ba ami para atu nune'e ita buka meius oinsá bele organiza jogu ida-ne'e ba mós alin feto sira. Entaun, ita buka oinsá bele hetan mós parseiru, tanba ne'e ita iha komunikasaun ho kolega husi TAF ninian, Señora Heli ho ninia kolega. I'm sorry, I didn't mention. Entaun, ba sira TAF. TAF ne'e sai hanesan parseiru ida husi Polísia Nasionál Timor-Leste, ba iha atividade sira ba iha polísia ninian, liuliu ba polisiamentu komunitáriu, ba iha prevensaun krime ninian. Entaun, ita halo komunikasaun ho sira, i sira prontu para atu nune'e suporta ba iha atividade, ba iha futsal feminina ninian. I hakarak hatete ba alin sira katak jogu ida-ne'e la'ós realiza de'it iha Dili, mas hanesan ohin Xefe Departamentu Polisiamentu Komunitáriu ne'e hatete katak halo mós iha munisípiu haat seluk, hanesan Viqueque, Baucau, Covalima ho Aileu. Dala ruma alin sira husu, ka o, se sira partisipa de'it, tanba saida halo ba iha munisípiu haat de'it? Ba munisípiu lima de'it. Ita fila fali ba iha bolsu ka karteira ne'ebé ami iha. La'ós karteira, karteira ka bolsu ne'ebé husi TAF. Sira hatete katak ami-nia karteira ka ami-nia bolsu ne'e mehi uan hanesan ne'e. Entaun ami sukat osan ne'e bele para realiza de'it ba iha munisípiu lima. Entaun ba munisípiu lima. Iha Suai realiza mós ohin, ohin mós abertura iha Suai, aban iha Aileu, Viqueque, dia 21. Portantu, totál eskola iha Dili laran hamutuk 19 maka partisipa iha jogu futsal ne'e, liuliu estudante feto sira. No atividade ne'e hetan suporta husi The Asian Foundation, ho montante orsamentu dolar amerikanu 14.500, no orsamentu ne'e sei fahe ba munisípiu lima, maka hanesan Dili, Aileu, Viqueque, Covalima no Baucau. Iha mós prémiu ba manán-na'in sira, hanesan primeiru lugár dolar 500, segundu lugár ho dolar 350, terseiru lugár dolar 250, enkuantu iha kuartu lugár hetan dolar 200, inklui tasa. Atividade jogu futsal feminina ne'e rasik hahú daudaun ona iha loron 18 no remata iha loron 30 fulan Agostu tinan ne'e. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.